Khowai zone, chini Tipra Idol, TTADC ni authority bai obo organize khaijagwi tongo norok. Hello bayarok, hwnkhe haino hai lamsok phiro tei kaisa norokno ani o kwtal vlog o. Yang saka bwkhago, yang saka bwkhago hwnkhe je tamsani gana gana serial number tongnai, gana gana serial number tongnai rokno rida hota. Side o kaisa. Yang full enjoy. Rehearsal choli tongo. Katal samung compose khai tongo. Compose khaijak nang. Mane recording khlai. Mane hit o thanai chabo. Teibo niji nijini compose rok no twi khwnadi tonglaio. Hwnkhe yango tei khaksa digi hwnkhe agi sinilaijak, mane nuklaijak no sinilai amswk kaham khe khorok salaijak ya. Actually bo bai oro phai manlai phaikha belai khorang ma. Audition wng paikha? Language si. Rwchapgwi da. Yang khna galak bole. Kono rwchap lai do, ang saka thangana. Tabuk hwnkhe kwbangma contestant naising laijak bongni audition ni bagwi. Chini o Khowai zone no total wngkha 83 jona. Jotono khorang kaham kaham nijini talent no phunukna bagwi phailaijao. 83 jona ni bisingo se only five se select wngnai, kisa ni kok ya bo. Ta khe ang saka o kisa kai phaikha, kisa naigrana khorok bwswk rok tongkho hinwi. Hwnkhe tongbaio motamuti tola bo naisingjak. कैसा गाया ऑडिशन? बहुत वाहियात ही गाया था। कौन सा गाना गाया था? गाना भी भूल गया। कौन सा वाला गाया था, वो भी भूल गया। सुर तो ऐसा लगाया था, पूरा घटिया। ना ऊपर का लगा, ना नीचे का लगा, बीच में भी कुछ नहीं लगा, पूरा out of pitch. और क्या क्या गवाया? बस दो ही गवाया, सुर अच्छा नहीं है तो क्या ही गवाएगा वो लोग भी। बस। और दूसरा वाला? दूसरा में फोक गाया था। और आप बोलो भाई। मैंने तो नहीं गाया, ऑडिशन ही नहीं दिया। ऑडिशन तो अंदर जाके क्या किया? सिर्फ बात करके आ गया। Ayang full enjoy. Audition paima pore se borok hai khe. Ang hwnkha hwnkhe tabuk audition, ani audition painai tongwi jaga kwrwikha, tongnani mane pal maliya ah jaga ni jaga. Kiphil nalam. Yang terrace saka rok kawi nai video rok khlai tongo ta weather rok no chagwi. Nasingte nasingte sanja wngwi thangkha, tabuk ponto chini audition bo paiya kho. Baksa borok thangbaijak. Result bo manya kho. Photo bo mano sili. Boni paiya kho. Time khe 5ta. Pura hor wngwi thangkha, tabuk se chini result manya kho. Borok aswk kwbangma chini Khowai district o aswk talented borok tongbai hwnkhe ba. Naising naijak jotono result ni bagwi. Mai bo khoyo, mwktwrwi bo phaio. Tongmung bo paisukha tongmani tei tongmung tongnai. Bwkha bo dwk dwk bahai bo wngno. First time judge rokni bwskango thangwi rwchapmani. Tabuk khe judge rok chwngno bwkhano tasalli rwi toni rwo. Omo hai rok wngwi nai, onek somoyo nongni performance o judgment kisa misa hoito ulta ulta rok wngwi mano. Aswk bai sak sakno mane aswk hard khainani nangya je ang tei rwchapliya, ang kupliya, omo hai rok tamo kadu. Aswkno tamo le aswk borok kwbangma bisingo se khorok ba select khlai kwbang. Tei da, tei abo haino bukungwi bo khaimya, abo obossoi nongni performance no best khainai no ma khainai. Tei aboni bagwi tini bwkharokno aswk kwbai abwi nai. Bono just take it as a fun, tei da. Obono kaisa fun khainai nawi nai. Nogo manwi bo mai bo, nogo kaham kwrwngwi kiphilwi. Tangkhe omo hai khlainai no chini Tiprasani bagwi sep phaimano chwng nijino obono use khlai kha, chwng obono nijino samung thepaka abo se kotor kok hai da. Kwbang kuk borok rok tam khlai nijini Tiprasani o sep phano chwng naiyawi borok rok nao. Omo hai wngyawi chwng borok no chini o sep phano chwng samung thepaka. Abo se belai kotor kuk. Hingke bwskang sal rogo boto season 1, season 1, season 2, season 3 ngano. Omo hai khlai twrwk twrwk chwng tini audition bisingo nugwi mankha do. Norok nijebo sai mankha na. Folk rwchapmung rwchapdi hingkhe chwng koro laio. Thangwi koro, because chwng sikra. Hingkhe oro se abo se chini sinimung. Hingkhe o audition ni uklogo actually o chini Hambai, jotto participant rokno tini Khowai zone chini Tipra Idol, TTAADC ni authority bai obo organize khaijak tongo, norok participant khainai rokno belai belai kheno hambai. Phungni simi norok line romwi ba naisingwi nai baksa mairok okhuijak bai kheno to hai khe norok tini oro audition rwkha, belai belai kheno hambai. First of all, ang obono sana muchungo, tini obo chini fourth zone, oboni se swkang tinta zone o chwng phaikha. Ang puila bo sakha, panch jona chwng tini select khainai. O panch jona no thangwi Khumulwngo je main competition achuknai. Tini to obo audition si. Audition mane norokni voice test. Sabo thangwi nai ah jaga competition o thangwi nai tei bad baki zone ni phainai rok bai, borok bai batai mano. Abono chwng tini select khaikha. Ang puila sanai je select wngya rokno borokno ang sanai kha ta baidi. Jehetu chini panch jona se chwng select khai tongmani ba. Oro to tabuk 83, 82 am hai borokno to jotono ri maya. Belai kaham rwchapkha jotono, je norokni rwchapmani je quality, jotono omo hai gana gana no, jotono gana gana, jotono kaham, jotono kaham khe chini panch jona se chwng tangnai. To o panch jona tangnani bagwi chwng panch jona no ekdom srai srai khe ma saikha, bongni performance overall bebak dige no. To aboni bagwi ang o panch jona no ang select khaimani ang borokni mung tabuk saklai rwnai. Tai norokni bisingo kuno kebo select wngliya hinwi kha baikha, ang kha dukho nangkha, am hai tangdi. Next o chini 24 bisingni bisingo taisa chwng audition wngnai. Aro hwnkha khe chwng hoito ta panch jona next ni somoi taisa kwbang phano tangnani chai kwbang chwng report rwna chini authority no je chini rwchapnai kwbang tongo, quality quality gwnang. Je o phago norok bo jara select wngya rok teibo preparation nadi. Folk no teibo norok collection khaidi, folk rokno tei teibo touch khe tongdi, teibo rehearsal khaidi, tini experience wngkha na je i audition rwkha khe bahai wng, omtwi no audition. Audition nini voice test nini abono nukuna nango. So tini overall jotono norokni kaham. Teibo kaham khainani bagwi next ni bagwi je tini select wngya rok, teibo chai thok. Chwng tini nukha norok kaham, belai kaham no, so appreciate khai Khowai zone. Tini joto ni kwbang chwng je bad baki tinta zone khaimani chwng je record tabuksa jora. Saimaya West o thangwi nai, Sipaijala zone o thangwi nai bwswk bangwi no. Tei aboni bagwi norokno sanai je select wngya rok kha ta baidi please. Norok teibo kha nangwi norok teibo tabuk porishrom khaidi teibo kotor khe norok teibo uansugwi teibo kwbang kuk rwchapmung swrwngdi. Skill gwnang norok joto talent gwnang. So aswkno hambai tabuk ang chini YJDC ni chairman borom gwnang Bishu Debbarma no ang sanai. Tini je selection khainai panch jona borokni mung bo tabuk saklai rwnai. So panch jona yang jephru mung saklaijak borok yang phainai. Borok bai chwng teibo kisa samung tongkho, borokno verify rok khaina nangkho. Aboni pore tei bad baki rok norok to next time ni bagwi norokno wish khaio jara select wngya rok norok next ni bagwi try khaio. Tai tini kosto wngkha belai kheno nakar sano borok kwbangma norok sai mano zone o. Kok kwrwi waisa wngya khe tai waisa kok norok ekbar na pale debo sotoba kuno kok kwrwi. Kaisa kuno sao kebo hamya kwrwi tini ekdom kaham. Kebo jeta bai ang hamya bai tikliya amo haise abo haiya ekdom kaham jotono ang nijin tong ble bisingo ang nukha jotono kaham bwrwi rok bo kaham chwla rok bo kaham. Phiya chini selection just limited seat panch jona se talnai ba panch jona saina do kebo kha ta baidi bwrwi rok bukhuk song bo chwrai rok chwla rok bo norok bo do. Thik ase tabuk chini YJDC chairman borom gwnang Bishu ang nini no selection five no saklai rw. Kisa kok sanai belai kheno hambai chini entire team jara Tripura Idol ni audition ni bagwi jara team jara judge phainai rokno borok belai khe saktarwi je phungni hwnkhe tabuk sanja jora belai kosto khe borok saktarwi tini borok kaham khe judge khaikha. Tei ang niji sak baithang bo ani umoro belai mane norokno nugwi belai khe khakchangkha. Tamni bagwi hwnkhe tinta zone o khai phaimani yagulo chini Khowai zone o je 83 numbers je participate khaibikha, perform khaibikha, belai no talent no nukha. Amo bagwi tini kunu khaina kwrwi jeta raida bai khajak, chwngno limit rohorjak. Amo limit o chwng ma thangkha. Next norok try khaidi nokni best. Jotono kaham no rikha. Hai phano tini jorao norok gabrok bai phano wngya wngkhna. Belai jotono talent. Tei chwng o jaga Khorokba si strong gana ba, khorokba ni. Mung sakang khe chwng jotono borokno yapha khorokbwi nai borom rwlai karon borok Khowai zone no tabuk present khai sinai. Chini norokni borom no tamni thanai. Nokni 83 rokni, nokni support, borok panch jon ani upor thangkha, borokno chwng support khainai bwskango bo. Hingkai o jaga saklainai, Khowai zone ni wngwi panch jon jora select nai rok. Serial number 73, Mister India Jamatia. Serial number 24, Miss Isha Debbarma. Isha Debbarma. Serial number 37, Miss Apil Debbarma. Result khwnawi ang belai shock wngjakha. Tangwi hinmale koyekjon borok tongo je expectation ni phataro borok select wngkha hinwi ang kisa phano uansukmani ya. Haiphano borok se select wngkha tei tamo khainai. Je borokni skill lolijak o borok se select wngo. Tamo khainai. Da kok kwrwi khano to swbaiya. Khano to tei kwrakno khlaio. Tini wngliya khwna wngano je failure wngnai bono kuchugo kao hinma kok to tongono hwnkhe to chwng aboni bagwi kunu uanana kwrwi phainai ta teisa khlai phinai. Tini ekdom mood bo off ani tangwi hinmale India World Cup bo pailiya. Hor bo wngkha. Belai hor thuk thangkha chwng Khowai ni kiphilmani. Hwnkhe tei vlog rok liri aswkno.